Munisípiu Ermera hetan oportunidade hodi promove Tais Ermera iha feira nasionál ne'ebé organiza husi Ministériu Turizmu, Komérsiu no Indústria. Iha feira nasionál ne'ebé organiza husi MTKI, dezde loron 20 fulan Dezembru tinan 2022, munisípiu Ermera mós partisipa hodi promove tais orijen Ermera. Tais sira ne'ebé fa'an iha feira ne'e prodús rasik husi Ermera oan sira, mak tais baibuti, tais bodato no tais kasen. Produtu tais hanesan kona-ba tais, tais bai, hanesan kabas mutin, tais makerek, kabas metan ho mutin mós katak Ermera nian ne'e bolu dehan tais baibuti, tais makerek, tais kase, no tais bodato, tais larahetu, ne'e kona-ba Ermera nian. Tais ne'ebé mak hanesan boot hanesan ne'e bele 100 dolar, tais ki'ik ne'ebá ne'e 50 dolar, ida-ne'e kona-ba 25 dolar, baibuti, tais makerek. Iha fatin hanesan, Paulina Gomes hateten, tais ne'ebé sira prodús ho modal 2000 resin. Kada tais sira fa'an ho folin baratu liu, mak osan dolar amerikanu 25, no karun liu dolar amerikanu 100. Durante feira ne'e, vendedór tais Ermera hetan osan 200 resin ona. Paulina Gomes mós husu ba governu atu tau matan ba sira ne'ebé prodús rasik tais atu hetan fatin hodi promove sira-nia produtu. Ami hakarak hanesan husu ba governu tau matan ba ami ne'ebé mak hanesan prodús rasik tais. Lori mai ami hetan fatin hanesan ne'e. Ne'e mós di'ak hotu ba ami. Feira ne'e realiza iha Palásiu Governu Dili nia oin, hahú iha loron 20 fulan Dezembru tinan 2022, no sei remata iha loron 20 fulan Janeiru tinan ne'e. Reportajen Cidália de Araújo, Casilda Soares, Televizaun Timor Post.